Karşı Kane kendini ne sanıyor? 71K'da 6. seviye hala. 259K Z. Ve 259K garanti. 259K işte bu epik bir fight olacak. Çok güzel fight olacak. 252K orada Kaiser vs 259K garanti. Soraka. Oh! Bizim kayısı bu. Oğlum Batuhan'dan beter lan bu. Oğlum 161K 6. seviye 163K 6. seviye yorum. Kanka nasip oyundayız şu an. Ya bak arkadaşlar benim Yone'min 7. seviye olmasına bir S. Hatırlamıyorum. Kanka siz benim kadar güzel gitar çalabiliyor musunuz? Bak, şuna baksana kanka. Bir de bu salak yöne var burada. Değil mi? Ben şu an oyundaki en havalı kişi benim. Sonra Çağlar. Hayır benim abi. Oyunu. Kanka şunu Ramus'una baksana be. Bence sus. Ramus'a bak ve sus. Pardon. Ya lütfen pingim girmesin ya. Abi Z'de karşı oynayacağım. İnşallah sana girer Batu. Abi şunun güzelliğine bak. Ramus yazar mısınız? Evet. Ramus'a soru işareti. Ramus'a soru işareti. Çağlar Bey susun be. Spamayın. Bir susun. Konuşma yapacağım. Karşı jungle Kane aldı. Ben de gerçek main'imi çektim ve onları ağlatacağım. 5 kişi ağlatacağım. İkimiz yemin ederim çok garip bir fight olacak. Keşke karşımda Aatrox olsaydı. Pretty interesting fight. Tak. Yavaşlatılmamış Rambus. Benim bir hayalimdi bu. Şimdi aynı anda QW basabiliyor muyuz? Yok basamıyoruz. Tamam ben basabiliyorsam. Kanka sen QW basabildiğini düşünebiliyor musun aynı anda? Çok komik olurdu Bunu bence. hayal ediyorsun musun? Bence çok komik olurdu. Çok amazing olurdu. Kendimi çok güçlü hissediyorum şu an. Çünkü güçlüsün. Şuna bak. Ne? Tamam. Oğlum bak. Bence o Garen ölü bir Garen. Ne dersin? Benim gelmem biraz daha fazla olan bir garan ve çok fazla şey var ama. Şeyin o taraflarda haberin olsun. Tamam şu an girerse yetişirim. Artık yavaşlamıyorum Niga. Asla. Tamam. Hadi bay bay. Lamperi almış top. Kaçıyorum. Sıkıntı yok. Benim hızımdan göremez zaten bence. Lan. Arkadaşlar Kane'i yardım edin. Biz geliyorum ama. Çok ayıp oldu. Evet. Nereden bildin? Onu çekersen öldü. Bana diyor o zaman. Burada bir Kane var. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bunlara nasıl kaçabilirim şimdi? Reis pek mümkün değil gibi. Ne olduğu belirsiz mahlukat canımı almak için can atıyor gibi. Kaçtım lan. Komutanım yani SS atmadı. Base'deydim efendim. Bot site Geliyor. değil mi falan? Bana o zaman şey zaten. Kanka neden ejderi vuruyor? W. Lan Z burada. Kanka ben 6 level değilim, oraya girersek ölürüz. Reis 4 kişisiniz ama ya. 4 değil 3. Ya buraya o tarafa gitme gerizekalı. Kanka bu Yampir'in amacı ne? Yampiri fake atıyor. Adam önüne duruyorum, bana yürüyor Yampir'e.
Yampiri sanırım cesaretlendi. Yok ya. Bir şey soracağım. Soraka neden 3 Yok. seviye? Aa. Ne haber? Aman. AFK herhalde. Sence AFK'ya benziyor mu? Bana vurur musun Soraka? Bana daha çok vur. Aa benim W'm artık yavaşlatmıyor değil mi? Hep kovalarken W'yu kapatıyorum alışkanlıktan. Oğlum bu faker lan bu böyle. Faker Z, faker. Ya Allah belanızı versin. Bana Kolumun keyne. saldır. Bana saldırın. Evet. Evet bana saldırın arkadaşlar. Daha Beni çok keser. vurun bana. Yapma. Çok riskliydi. Kane'de red var mıydı? Aa Kane burada. Bilmiyorum. Zed de büyük ihtimalle Var herhalde. gelecek. Ben Kane'i alıyorum arkadaşlar. Zed geliyor. Allah hepinizi alır Zed, topuklayın. Benim topuklamamda bir sıkıntı yok. Ama bunlar ejderi alacak, hiç hoş olmadı. Parkta keskin sağanak mı var? Evet. Unbreakable. Tamam mı böyle? Öldüm mü ben? Ölmedim. Ben de yardım et. Reis vallahi ikimize de 2'de 2 atar. Kaçabiliyorsan kaç. Ultisini kullandı ama. Şunu biraz beklesenize. Kaç şey atacağım. Flash kışkırtma atacağım. Çok ama ben neyse. Sabahtan beri hiç minyon kaçırmıyorum. Kaçırdım minyonu bak ya. Zed'e karşı pingli oynamak çok zor arkadaşlar. Bunu fark ettim. Aa Ramus benim Zed şeyimi faker öldü. atıyor çünkü bana. W. Faker. Nice. Artık ejder alabilir miyiz ama benim şeyim var ve burada kontrol tutum atıldı. Bu zet bize büyük sıkıntılar çıkartacak gibime geliyor arkadaşlar. Çıkartır. Çarpım yok arkadaşlar. Nerede bu dingil? Bir şey diyeyim mi, bota gidiyor. Şuradan Aynen. şimdi Aa evet. hatta Pyke şu an Zed mal gibi oynamasaydı Pyke ölüydü. Ben Yunan'ın bu bu topta ne topu işi var? mavi alıyorum. Girmek yerine acaba? Ara sıra gelirim ben öyle ya. Rakip Kane'in neden 49 farmı var? Bilmiyorum sorma. W'sunu kullanmış mıydı? Şimdi kullandı. Gelmeden önce söyle pingim oluyor. Çok özür dilerim. Neyse siz benim gelme hissi gazıyla aldınız zaten onları. Zed geliyor. Zed zaten senin lane'de değil mi? Zed topa mı gidiyor? Bize bota mı geliyor. gidiyor? Bakayım. Topa gidiyor bence. Ha yok Evet. Zed burada. Biliyor musun? Dal. Ama Kayn de burada. Botun yardımı lazım burada. Tamam bot geldi. Ay, 260k zevim olur ya. Seni ne yaptılar? Yemeksiz susuz mu bıraktılar ya? Ben orada 3'te 3 attım ama 2 kill alamadım. Bütün hoşuma gitti ya.
Ya aslında dive atalım. Bota neden benim midime gidiyor? Tamam mide geliyor. Redine gitti. Oraya uğrayasın mı geldi kanka? Hava mı alasın geldi? Hı hı. Garen çalmaya gidiyorum. Gelme lütfen. Dahil olamazsan çalacağım. Kanka adam canını pasif olarak yeniliyor, bundan farkında mısın? Lan. Gider misin? Tatlım. Şeyim burada. Ah evladım. Lan Ya git. sana gelen mi var? Burası senin mekanın mı? Evet oğlum, midde şimdi adam şeyi alacak. Adama 500 tane milyon kaybettirebilir mi? Yo. Sonra niye 47 farmım var çeşe? Acaba neden? Ya sen sohbeti okumuyorsun tabi. Yarım saattir 1000 MS'imin pingini atıyorum biliyor musun? Bu Z sıkıntılı biliyor musun? Allah Allah. Z diye ve enayi bana çok geliyor ama biliyor musun bu beni keser. Olabilir. Kararımı almış. Arkadaşlar yardıma gelin. Burası ki giderse sıçarız. Ya niye kendini belli ettin ki Pike'cim? Ne haber bosslayın? Bekleyin. Affedersin, rahatsız demek istemiştim. Kaçamam, kurtulamam ya. Üzgün, üzgün. Vallahi kaçamam, kurtulamam. Kanka rahatsız neden 8 level? Lan. Baba 69 falan. Ha, ha. Of, çok güzel tutturdum biliyor musun? Çok hoşuma gitti şu an. Ya ultine sokayım ben senin değil mi? FF verdiler. Geçmiş olsun arkadaşlar.